Ministériu Edukasaun halo kooperasaun ho Institutu Federál Brazíl hodi halo avaliasaun ba projetu pilotu eskola tékniku vokasionál sira iha Timor-Leste. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos hateten, Ministériu Edukasaun liuhusi Diresaun Jerál no Diresaun Nasionál Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál halo kooperasaun ho Governu Brazíl liuhusi Institutu Federál Brazíl hodi kria baze de dadus kuadru pesoál ensinu tékniku vokasionál, hodi identifika nesesidade no kapasidade profesór sira-nian atu eleva edukasaun tékniku vokasionál, nune'e bele garante abilidade estudante sira iha merkadu traballu nasionál no internasionál. Estabelese hela parseria interinstitusionál estratéjiku ho organizasaun sira hanesan Institutu Nasionál Dezenvolvimentu de Traballu, ou INDIMO, Sekretaria Estadu da Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, no TIC Timor. Kolaborasaun sira-ne'e fundamentál atu liña edukasaun tékniku vokasionál ho ezijénsias merkadu de traballu nian, no garantia katak ami-nia estudante sira hetan abilidade sira ne'ebé relevante no iha valór. Señoras no señores sira, ha'u mós hakarak destaka apoiu indispensável husi ita-nia parseiru dezenvolvimentu internasionál sira, liuliu ita-nia kooperasaun ho Brazíl. Importante tebes atu estabelese dahuluk formasaun ne'ebé la'o daudaun ho INFORDEP iha ita-nia munisípiu sira. Enkuantu Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, ADB, apoia ona elaborasaun planu estratéjiku sira ba eskola ensinu sekundáriu tékniku vokasionál no estabelesimentu abilidade nesesáriu sira ba konsesaun dupla sertifikasaun sira. Objetivu atu moderniza no adapta dezenvolvimentu kompeténsia no abilidade sira ba sékulu 21 iha ita-nia profesór no estudante sira. Ita-nia objetivu maka atu oferese ba foin-sa'e sira oportunidade atu tama iha merkadu traballu lokál no internasionál, hodi reforma forsa de traballu tékniku profisionál ne'ebé dezenvolve setór kresimentu estratéjiku sira iha rai-laran, ne'e mós iha nivel rejionál ASEAN. Enkarregada Negósiu Embaixadór Brazíl iha Timor-Leste, Rita Marques hateten, profesór sira-ne'e mai husi Institutu Federál Brazíl atu halo avaliasaun ba projetu pilotu entre nasaun rua nian, liuliu ba eskola ensinu sekundáriu tékniku vokasionál sira iha Timor-Leste. Sim, o Brasil, retomando a cooperação com o Timor-Leste, né, no começo desse semestre, professores dos institutos federais chegaram aqui e se encontram atualmente atuando em várias escolas da rede do ensino técnico vocacional, em vários distritos de Timor-Leste, em Dili também. E esse foi um projeto piloto da cooperação do Brasil, desses professores, com o aperfeiçoamento dessas escolas. E nesta semana e na próxima semana será feita a avaliação desse projeto piloto para as duas partes, brasileira e timorense, discutirem o que que pode ser melhorado, o que que pode ser mudado, para que possamos, no ano que vem, tomar, então, uma fase permanente, talvez, do projeto, uma fase que não é mais o projeto piloto, mas uma fase já plena, né, da execução do projeto, talvez no ano que vem. Isso vai ser decidido agora em dezembro. Tuir dadus husi Ministériu Edukasaun, eskola ensinu sekundáriu tékniku vokasionál iha territóriu nasionál hamutuk 51, husi númeru ne'e eskola públiku 31 no privadu 20. Lamberto da Silva, David Gonçalves, GMN.